rán beag am a ghíbeneamh. Agus éist a gluisintas na h-éadaí atá luite sa rán. Téama faoi ghoa agus tuircúna go dála geamh. Broga mo chasa, cóta mo ghrim, láhíní mo láha, hat war mo chin, tá dada ag doras nach even línean lá, an trúragin le chéile, síos gotaí an trá. Ríist? Tá broga mo chasa, cóta mo ghrim, láhíní mo láha, hat war mo chin, tá dada ag doras nach even línean lá, an trúragin le chéile, síos gotaí an trá. Rad tú iad? Na broga, an cóta, na láhíní, agus an hata. Mathú. Nis, tá pectorí gaide os mo chóra teo ar an mabhart. Gómas frís chola cheán, at cuireadh mis an cheist. I gahan tú é seo sa ngníomhre. Agus freagrú tusa, caithim, nó ní chaithim. Bhfuil tú ré. Céir é seo? Is gansaí tá an. I gahan tú gansaí sa ngníomhre. Caithim, tá gansaí sin tetólaí a brenn. Céir é seo? Is cóta tá an. Cóta áling buí, le crapaí agus cochail. I gahan tú cóta sa ngníomhre. Caithim cínsa, mar go mbíonn sé glár a báistí go minic in seo inéireann. Céir é seo? Is hata atá an. I gahan tú hata sa ngníomhre. Caithim, chun mo go clúas a chuneál deas te. Céir é seo? Is bheiste tá an. Gahan tú bheist sa ngníomhre? Caithim, faoi mo go déada, I ríist chun me chuneál te tólaí. Céir é seo? Is tíléine tá an. Muinní geara. Gahan tú tíléine agus tú siúlthart taobh mo sa ngníomhre. Ó, ní chaithin, ba chart gansaí chu ró sa chéan. Agus céir é seo? Is gúna tá an. Ach ríist muinní geara. I gahan tusa gúna le muinní geara sa ngníomhre. Ní chaithim, bach mo chud lámha fuair. Céir é seo? An céirt iad seo? Is láhíní tá an. I gahan tú láhíní sa ngníomhre. Caithim, cínta caithim, mar go mbíonn sé préachtaí Téama. Is céirte é seo? Is trásar atá an. I gahan tú trásar sa ngníomhre. Caithim. Céir iad seo? Is buataisí tá an. I gahan tú buataisí sa ngníomhre. Caithim, mar go gcoinníonn siad an tuisce bhaimimecha cosa, tá siad isce dhéanach. Céir iad seo? Is cúráin atá an. I gahan tusa cúráin sa ngníomhre. Ní chaithim, bach mo chud cosa préachtaí. Céirt é seo? Is ritóga atá an. Agus I gahan tusa ritógaí sa ngníomhre? Caithim, faoi rúnaigh faoi sciortaí le mo cosa chuneál te. Agus deire. Céir é sin? Is bríste gear atá an. I gahan tú bríste gear sa ngníomhre? Ní chaithin muis. Bhfuil fréir pléigeid, tá chola cheann feici ein.